Jadi pada kesempatan ini kita sedikit coba menjawab beberapa pertanyaan seputar yaitu pernikahan dan lain-lain. Pertanyaan yang pertama adalah apakah sah Nukawi Tengku Rauzah baik dua tak belayar baca apa insyaallah nak ramai itu Jadi pertanyaan yang pertama, apakah sah seorang perempuan itu jika ada wali akrab dinikahkan oleh wali ab'ad? Sira perempuan ada ayah yang menjadi wali, tapi dinikahkan oleh pamannya misalkan, ataupun oleh adiknya. Apakah sah nikahnya atau puana? Yahna je. Waliyahna. Tapi yang tukang pernikah kakon ya. Betul, wali itu pamannya ataupun adiknya ataupun abangnya. Maka sebagai jawaban, jika si ayah tidak memberikan izin kepada si paman ataupun si abang si perempuan itu, maka hukumnya tidak sah. Jadi hana sah nikah apabila nikah itu dinikahkan oleh wali yang ab'ad, sedangkan wali yang dekat ada. Contoh ayahna, tapi yang tukang pernikah ka paman, sedangkan ayahnya posisi orang yang bisa menikahkan, artinya hana pasek. Jadi orang yang adil. Tiba-tiba ka gejok iaitu pernikahan li si paman li adik ayah ataupun abang ayah. Maka hukum nikah tersebut tidak sah. Jika ayahnya tidak memberikan izin kepada si wali ab'ad ini. Minta izin daripada ayahnya napu. Di kepidin le ya untuk menikah li wali yang ab'ad. Li pamannya ataupun li abang si perempuan. Maka hukumnya tetap sah. Tapi adapun jika wali akrab, wali dekat ada, contoh yahna, tapi yang menikahkan itu wali ab'ad, dinikahkan oleh paman dan tidak ada izin daripada si ayah ini, maka hukumnya tidak sah. Dalil disebutkan dalam kitab Kifayatul Akhyar, juzuk yang kedua, halaman 33, Far'un. Ini satu furu' hadzat tartibul ladzi zakarnahu fil awliya'i mu'tabarun fi sihhatin nikah. Ini tertib wali yang telah kita sebutkan. Mu'tabar itu diiktibarkan pada sah nikah. Adi sah nikah dengan hana sah nikah nyo tergantung bak wali iaitu tertib wali. Makna tertib wali mesti ayah ni. Kemudian hana ayah na pak nek. Hana pak nek baru na adun ataupun ado. Alian baru paman ji. Kemudian anak paman ji. Jadi menanlah kira-kira. Ya, makanya adalah hukum ji untuk sah nikah mesti dengan tertib wali. Jadi benar wali yang tertib. Maka ji miana wali yang akrab, sena ayah hanya ke menikah li paman. Hukum ji hana sah kecuali ayah memberikan izin hak iaitu walinya kepada paman beliau. Pamannya, paman si perempuan, adik ayah berarti hana bubu. Tapi hana izin daripada ayah, sedangkan ayah iaitu orang yang adil, maka hukum ji hana sah ke pernikah li paman. Yang fala yuzawiju dalam kitab Kifayatul Akhyar, maka tidak boleh diperkahwin oleh sira orang. Wa hunaka man huwa akrab, dan di sana ada siman yang diaman itu lebih dekat minhu daripadanya seseorang itu. Dia hanya meyatekedi hinan na wali yang lebih dekat, kemudian juga pernikah si li wali yang ab'ad, maka hukum ji hana sah nikah. Harus tayang pahami. Jadi hukum ji hana sah ni, hana sah nikah meyatekedi na wali akrab tapi yang pernikah wali ab'ad dan tanpa izin daripada wali akrabnya. Li'annahu haqqun mustahiqun li ta'sib.
Karena sesungguhnya wali yang akrabun yang hak itu hak yang mustahik dengan cara itu taksir dengan cara asabah. Yang mana fa'ashbaha irsa, maka menyerupai ia akan iri. Falau zawaja ahadun minhum ala khilafi tartib mazkur lam yasihan nikahu wallahu alam. Mia tekedi ci diperkahwin li sirau urang yang wali ji sebalik tertib buno. Na ayah ke pernikah li paman, na ayah ke pernikah li adun ji, ka nyan lam yasihan nikahu, niscaya tidak sah lah nikahnya, wallahu alam. Yang dalil yang disebut dalam kitab Kifayatul Akhyar. Kemudian juga tersebut dalam kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Quantiyah juzuk yang ketiga, juzuk yang ke-10 Zahaba Syafi'iyah berpendapat oleh mazhab Imam Asy-Syafi'i wa Hanabilah, dan itu pendapat mazhab Imam Hambali, ila annahu kepada sungguhnya pekerjaan idza zawwajal mar'ata, apabila dipeniki perkahwin akan sira perempuan waliyu oleh seorang wali abadu yang jauh. Ya, menurut pendapat mazhab Imam Syafi'i dan pendapat mazhab Imam Hambali, idza zawajal mar'ata waliyu, apabila diperkahwin akan sira urinang oleh wali abadu yang jauh, ma'a huduril waliyil aqrab, beserta hadir wali yang dekat, bighairi iznil wali, dengan hana izin wali aqrab buno yang dekatnya, lam yasihan nikah, hana sah nikah. Nah, buno dalil dalam kitab Kifayatul Akhyar. Jino dalam kitab Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Quantiyah disebutkan pendapat mazhab Imam Syafi'i, pendapat mazhab Imam Hambali, apabila sira perempuan dinikahkan oleh wali yang abad yang jauh, sedangkan wali yang dekat ada, contoh buno ayah ada, tapi dinikahkan oleh pamannya, nyan lam yasihan nikahu, hanasah nikah. Ya, jadi hanasah nikah kecuali ayah buno gebi idin kepada si wali yang jauh. Apa kan? Ya, mana? Li'anna al-wali al-aqrab istahaqqal wilayah bi ta'sib. Fala tasbutu lil abad ma'a wujudil aqrab kal miras. Lagi contoh bab waris. Jadi memenan ya, wali yang akrabnya lebih berhak untuk menjadi wali ya, dengan cara ta'sib itu asabah. Lagi contoh bab waris ini. Ya, wallahu alam. Yang kabeh tentang masalah ya, maka kita hati-hati baikna rencana tarikh nikah bak paman tu ataupun bak adun tu, sedangkan ayahnya ayahnya ayah yang sah untuk uji ke wali, artinya ayah yang adil ya, kan ayah yang fasik nah, maka hukum ji hajit ayu pernikah bak wali abad. Kemudian masalah wajud tu, masalahnya sering urang tanya cik, moyo nikah dipaksa ala Siti Nurbaya. Yan keban jawaban ji. Apakah sah nikah katanya ke penikah lagi surah urang awal. Mbak zaman Siti Nurbaya nyen. Nyan hukum ji keban. Gemita liyah itu calon suami ke anak tu. Kekalan liyah teh yang ged kira-kira ke anak, nyan tu ke penikah. Nyan nikahnya keban hukum ji. Nyan jawaban ji nikah ala Siti Nurbaya sunat hukum ji. Hai dengku keban cara sunat ni. Sedangkan katanya mono pun tak salah nanti. Sunat, arti sunat itu menikah lagi Siti Nurbaya zaman. Sunat li si wali, li ayah, gemita calon suami ke anak goknya yang soleh. Mam ya terkedi nak merumpok laki-laki yang soleh, yang beragama. Yang sunat orang agam yang nak agamanya, yang solehnya ke pernikah dengan anak goknya. Ya kali. Jadi lanzar saja lagi. Kah? Ya, teman na dalil, na empat dalil. Na disebut dalam kitab Mughni Al-Muhtaj, Mughni Al-Muhtaj juzuk yang ke-10 halaman 180 170 disebutkan tatimmatun nasabuh tatimah yusannu lil wali ardu mauliyatihi ala zawi shalah kama fa'ala Syu'aibun bi Musa alaihi massalatu wassalam. Disunatkan bagi si wali, ya, teh waliyah tu. Disunatkan bagi wali itu ya ardu muwalliyati. Ya. Kah? Ya. Mendatangkan muliah di atas urang-urang yang soleh. Ya, jadi sunat bagi wali tajuk
anak teh ke urang-urang yang soleh. Lagi yang kali gepebut oleh Syuaib bin Musa alaihi wassalatu wassalam. Lagi yang kali gepebut oleh Nabi Syuaib kepada Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam. Ya, ya. Jadi lagi Nabi Syuaib gepekawin anak inang goknya ke Nabi Musa alaihi salam. Kena cerita Nabi Musa aja mun. Dia ketebi dari negara kejap ke negara lain, tiba-tiba merompok dengan urina. Rupanya urina itu anak Nabi Syuaib. Ya, bernikahlah karena Nabi Syuaib kepada Nabi Musa alaihissalam karena Nabi Musa orang yang soleh. Maka hukumnya sunat. Sunat lagi tanya wali itu hiyah tu untuk tak pernikah anak dengan orang yang soleh. Ya, jadi tamita lagi tanya kira-kira haji soleh, kira-kira haji kuat agama, nyan anak katanya ke urang agamian yang tajuk. Ya. Tapi nyo kajara katanya. Kajara ngada tengku pi kajara katanya. Kucit kebiasaan le atai merompok ke rau. Aleh pai rompok ho, lebat-lebat jalan ke rompok ho mana untuk orang. Kan? Yang kebiasaan je mana. Sebenarnya yang paling gad yang kenyo katanya urinang kan dapreh ba ayah tu. Ayah yang minta yang gad katanya. Tapi baik ayah matre. Moyo ayah pikiran donya, ayah hagian itu matre, mata duitan nyan kan dalam agama pilih itu takut-takut. Yang depan tu. Yang na megedhet tu kan. Tapi yang diyuhino adalah yusannu lil wali ardul mauliyatihi ala zawi salah. Ngan urang yang soleh. Lagi Nabi Syuaib gepilih Nabi Musa gepenikah ngan anak goyan, ngan anak inang goyan. Menanjir Umar bin Utsman dan Abi Bakar menanjir radhiyallahu anhu. Gepilih Nabi Muhammad sebagai iaitu calon suami Aisyah. Hai ka calon, hai ka menikah. Jadi Nabi Muhammad urung saleh. Hai so kena berah nak saleh Nabi Muhammad. Jadi gejuk anak goyan Siti Aisyah ke Nabi Muhammad. Nya luar biasa urang-urang awak ya. Nya kata jenuh han tu. Nya kon atta tamita kero hasid. Nya bukan zaman Siti Nurbaya di berah kan. Hanya kan zaman Siti Nurbaya. Padahal nyan hukumnya sunat tu. Bagi wali tu yah tu untuk minta calon anak katanya yang soleh. Wa yusannu ayyanwiya bin nikah sunnata wa siyanata lidine. Dan disunatkan akan bahwa meniatkan ianya wali dengan cara bernikah puno akan ke sunnah. Jadi benar tani itu sunnah. Nah, karena Nabi nagakeun dalam sebuah hadis kebal kali Nabi siapa orang yang gemar kebai deh yang gemar sunnah long maka dia menikah. Dia tak menikah dia karena sunnah nah sunnah Nabi. Wasianata lidine dan untuk memelihara bagi agama dengan tak menikah dia kata pelihara agama. Mami hana tak menikah dengku. Hai tak pelihara haji tapi agak sulit karena katanya golom nak iaitu kepercayaan. Dah hana urina belum. Tajak berjalan handa tentai selamat, garuh mata 3 tahun. Mam ya kana perumoh do kata perumoh tu. Ya. Wate tahu te taih malam menanjit hana terbayang-bayang lain. Maka kana perumoh tu samping. Maka tujuan menikahnya untuk ikut sunnah Nabi dan juga untuk sianata lidine, untuk memelihara agama tu. Ya, benar. Kama marat isyarah ilahi wa ayyuda'az bi zaujahi. Ya, gua. Dan bahwa didakwakan ia bagi wa ayyuda'a dan bahwa didoakan bagi si suami dan si isteri, artinya pasangan suami isteri bil barakati dengan keberkahan. Pajan tam doa ba'dal aqdi, setelah akad. Ya, jadi kita yo tam doa. Tira urang. Kah? Ya, tunggu dulu. Sira urang, terima kasih. Sira urang yang kagak berkawin dua tu. Sira urina nguragam kali akad nikah. Yang sunat le kitanya untuk guyu berdoa. Ya, berdoa ke urang yang kali akad nikah. Wabil jam'i bi khair. Dengan pun tamu ada dengan tamu dengan itu bi khairin. Ya, dengan itu kebaikan. Ya, di tamu berkaitan. Le akad dan le itu na jam'i, le na perhimpunan dua orang yang berdoa dengan kebaikan. Fayuqalu maka dikatakan putakeun barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi fi khair.
Nyo yang tulis ino. Mia deh barakallahu lakuma. Di saban sit. Mia ino tulis dalam kitab Mughni Al-Mu'tad cara tam doa ke calon suami ke suami isteri yang kali terjadi akad nikah. Barakallahu laka. Ya, mia merompok tidak tapi mia na bandua dekeun barakallahu lakuma. Ya, semoga beri keberkahan oleh Allah bagi kata bandua. Ya. Wa baraka alaikuma dan bergebi keberkahan di atas keduanya. Ya, ya alaika di mutazirau. Wa jama'a bainakuma fi khair dan berhimpun ya Allah di antara keduanya pada kebaikan. Jadi bersapat dalam kebaikan. Yang doanya tak apa itu. Yang galak-galak ajak bak urung menikah. Ni yang galak-galak ajak bak urung menikah, nya apa doanya? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ya, jadi tam doa ke urangnya. Sehingga doa ke kedayo. Di orangnya tam doa ke urangnya, sehingga doa ke kedayo. Ya, jadi benar kebaikan dalam rumah tangga. Baik baru tam kahwin ka rela tu. Ya, hana tinggal li jelame cukup head tam sepak hana tinggal li. Watai ka bungi tu. Akan mudah-mudahan kita berjaga oleh Allah dalam keluarga kita bersakinah, mawaddah, warahmah. InsyaAllah. Ya, amin. Ya. Alam tam doa alam wala tufarriq bainahuma illa bil maut. Ya Allah baikna perpisah awak urangnya dua dra ni. Kecuali dengan kematian. Lebih baik sampai dan menceri-beri. Ya. Ya, mana. Kabeh nyan jawaban tentang masalah pernikahan ala Siti Nurbaya. Apakah hukumnya? Hukumnya sunat. Sunat pun sunat li si wali untuk mencari pasangan anak perempuannya urang-urang yang soleh. Lagi yang kuawi insya-Allah soleh lagi yang kuawi yang jut ni dacok ke calon suami. Tapi baik nak betul le kuawi. Nyan baik tua tak layar baru 12 insya-Allah. Betul 20 Julai. Untuk 50 rumah. Kemudian pertanyaan, bagaimanakah hukum merebut lamaran orang lain? Ya, kau culuk lo miu, ke masalah lain lo. Ya, masalah merebut lamaran orang lain, keba hukum ji. Golem terjadi pernikahan, maya kala menikah nyan cik ajalah aju. Nyo golem terjadi pernikahan, tapi kala lamaran. Kala yak tunangan ni batah nak jenau. Kala yak khitbah. Kala yak pegah long galak ke ji, I love you full dekat. Ka? Nyan hukum ji keban apakah le getanyo jit dia lamar di atas lamaran lain? Maka dalam agama getanyo hukum ji haram. Haram hukum ji. Moyo sira urang kala dia lamar kagak ungkapkan rasa cintanya kepada sira urinang, bak wali ji ataupun bak urinang dan wali ji, maka pihak dara barunya pihak cak ti urinang dan wali kagak setujui, kagak stempel, artinya kagak setujui, maka hukum ji nyo haram uragam lain yak lamar di atas iaitu lamaran orang lain. Hanjut. Dia hanjut le katanya, hanjut le tak telefon le uragam lain. Hanjut le tu tak pegah pegah I love you le uragam lain. Hanjut. Ya, memang uragam lain hok kejak orang lain. Kejak urinang lain, mantang le urinang lam donya nyu. Sampai gara-gara sira urinang ka hanam pucak kamu le agam tapi agam. Rebut cewek. Rebut lah. Ana mau pucap li ka tang urinang ini donya sapoh sagai. Kop ja urinang yang pak gurodah urinang. Tunggu. Hari le urinang. Be gara-gara sapoh inang kamu le kamu pakai hanam pucap. Aim tali hipi. Nyana kamu le hanam ohli ka. Nanci urinang. Kam tarik-tarik kam gali-gali labe nambah merebut agam. Tang agam idonya sapoh sagai. Kok jai agam yang hanam hojak agak yang mihana yang perlai agam inang dijak kena ngat long pedu. Ka? Le tau agam ngaurina. Bek dan pakai-pakai bahnya. Menancit bek le tarebut lamaran orang yang kalih dilamar oleh orang lain. Dah dalil ji, dalil naga sebut dalam kitab Minhajut Talibin. Dalam kitab Minhajut Talibin ada disebutkan faslun, ini satu fasal, tahillu khitbatu khaliyatin an nikahi wa iddatin. Halilah itu khitbah, halilah lamaran
yang sunyi daripada nikah dan sunyi daripada iddah. Jadi getanyo hala tak lamar sira urinang dalam keadaan urang inang yang sunyi daripada nikah. Bek tak lamar urang inang yang lam nikah gop. Yang getanyo kasalah haji ubat. Urang inang lam nikah gop hanjit tak lamar, hanjit tak ken I love you keji. Hanjit di telefon le uragam yang ungkapkan I love you. Yang kira lamaran cik. Ya, kah? Ken long galak ke kata hanjit. Nampak kan? Ya, yang harus kita ketahui. Jadi hala khitbah, mana khitbah lamaran, pegah I love you ke sira urang daripada nikah pegan khaliyatin an nikahin wa iddatin. Bersunyi daripada nikah dan sunyi daripada iddah. Bek perumoh gop dak lamar. Ya, dia uragam peladom piagam sedeh. Urang inang gop kana lakau, pi galak ti le agam. Ya, yang pas ngambak gerundung patun tak peduk tegah juga. Pujut. Peleh siap le. Nah urang peleh. Lamar di atas lamaran urang lain. Kah? Ya, maka kepegah ini dalam kitab Minhajul Talibin, tahillu khidbatu khaliyatin an nikahin wa iddatin. Jadi hala tak lamar nyan ketika sira perempuan dalam keadaan sunyi daripada nikah, baik dalam nikah go. Kemudian wa iddatin bersunyi daripada iddah, baik dalam iddah go. Meya sira urina kai talak lelako, talak sah talak dua, dalam masa iddah ataupun talak leh, dalam masa iddahnya hanjut le tayo yak pegat lamaran ini. Hanjut yak telefon yak pegah long galak ke hanjut. Kah? Long galak ke kah, ikah galak ke gop galak ke gop lom. Lagi lagu punan aku dengar lagu saya orang. Nikah galak anau doong di. La tasrihun li mu'taddah. Kah? Dan itu hanjit lom. Yaitu kalimat tasrih. Khitbah secara tasrih bagi si mu'taddah. Urang yang beriddah apa? Yang hanjit secara tasrih. Menyesal secara sindiran jut. Tidak urina kag talik leh. Ataupun urina meninggal kau tu. Getanya galak ke urina yang. Nyan ejit yak lamar, hanjit yak lamar. Kecuali lamarannya dengan cara sindiran. Ya, kiban sindirannya makna sindiran tak ke mana oma gata rame tha urang yang galak yang hanjit, yang kan sindiran. Ya, ataupun gata tari tha yang jit berarti sindiran. Yang hanjit I love you dekat, yang hanjit. Ya, kan I love you kena hanjut. Bahkan karena urinang yang meninggal suami dan urinang yang kai talak le suami itu talak le, nyan golem beh masa idah hanjut ya pegat lamaran secara sareh, secara terang-terangan. Tamam ya secara sindiran hanjut. Ya, tak pegah kata ramai tak urang galak, hanjut yang sindiran berarti kena bergawe kan hi galak ke katanya. Ya, napu. Ataupun tak pegah umah tari dah ikah lagi ya nyanjut na bupu. Berarti menunjukkan berarti guanya nah hihi galak ke katanya. Hana masalah misal secara sendirian. Yang tidak boleh iaitu secara terang-terangan. Tapi punya talak raj'i, nyan wala ta'ridun li raj'iyah. Punya talak sah talak dua, nyan walaupun secara sindiran tidak dibenarkan. Hanjit walaupun secara sindiran. Ya. Hanjit ngkeun tira uragam ka talak sah talak dua urinang en. Nyan ba urinang hanjit ajak tanya tak keun. Uma gata ramai tak urang galak hanjit. Secara sindiran hanjit apalagi secara terang-terangan. Wa yahillu ta'ridu fi iddati wafatin wanu. Dan halilah iaitu sindiran ba iddah wafat yang kajelah. Wa kadzalil ba'in fil adhar menancit ba urang yang kagak talik leh. Nyan menurut pendapat azhar, pendapat yang kuat, sira urang me kena yak lamar, kena yak khitbah, jid hukum ji secara sindiran. Jadi kata-katai kata-kata sindiran. Ramai tak urang galak kekah rekeun jid ana hukum. Wa tuhramu khidbatu ala khidbati man saraha bi ijabatih illa bi idzni. Haram tak lamar di atas lamaran urang yang lain yang kajelah iaitu geterima lamarannya. Jadi sira uragam kagak lamaran, tiba-tiba bedah sira urang inang dan wali kagak terima lamaran urangnya, maka hukum ji hanjut le katanya untuk tak terima, untuk tak lamar urangnya. Illa tapi kecuali bi iznihi dengan ada izinnya. Nah izin le pada siagamnya ke le uragam nom. Hai ilung sang hana can teman. Memang kak lama likah mentang ke. Ya, kak ulung piuh ulung ke. Ayan jiut berarti hana upu. Karena nak izin daripada urung po piasahan. Jadi nak izin daripada urang yang lamar pertama, maka hukumnya diperbolehkan. Kah? Ataupun kagerat, kagetulak.
lamaran oleh urinang meno. Urinang ataupun wali ji kagak tulak lamaran tiagamnya kagak hana pejade. Nyan hukum ji jut urang lain tu jak lamaran. Tapi selama lamaran tira urang hana getulak dan lamarannya ka sareh ge ijabah kagak terima, maka hukum urang lain hanjut jak lamar. Ya. Fa illam yajid wa lam yarid. Maka jika tidak menjawab ia, hana jawab atai gak lamar, gepegah hai long galak tak ke drone. Kiban ne terima long, hana ke teut. Ka nyan mentang jit ajak ni. Jit ajak ni dak keun I love you ke ji. Ya dak lamar le dia hana masalah. Karena golam ge jawab. Ya mana. Yang kedua walam yarid dan tidak menolak ia. Ya golam getulak nyan pi jut sit hana pu. Jadi ge jawab hana getulak pihan. Tengah fikir-fikir le rumah. Tengah-tengah semayang istikharah le. Budah si ragam tu nyanjut ya lamar. Terus ragam yang kedua. Silakan hana masalah. Yang harus kita pahami lagi. Tapi punya kagak terima yang hanjut li. Ataupun kagak terima golam gutulak nyan pi hanjut li si. Cuma punya kagak terima kagak tulak kembali, maka boleh untuk laki-laki lain untuk lamar ataupun baru ge lamar tapi golam ge terima. Nyan pun boleh sit bagi urang lain untuk ya lamar. Ya, mana. Mahan kagak harum. Ya, yang mana dalil dalam kitab Minhajut Talibin halaman yaitu 80 pun. Ya, cetakan Haramain. Wallahu a'lam. Ya, okay. Kemudian pertanyaan lom. Ya, tak jauh pertanyaan lain. Ya, nyok kaki. Ya, sira urang berhubungan badan dengan binatang. Kiban hukumnya urang perkosa binatang. Pun saban lagi urang Madinah. Ya, pak kenang hukum itu payah kenang cambuk. Ataupun punya kalau kahwin ji kena rajam pun kena hukum lagi hukum dunia kedayu ataupun hana. Nyan sira urang yang perkosa kameng, perkosa lemo, perkosa kebe, ka? Nyan ke dalam kasusnya masalah masalah iaitu urang perkosa kameng puno. Nyan dalam agama kedayu berbeda pendapat para ulama. Jadi beda pendapat para ulama tentang masalah sira laki-laki yang memperkosa binatang. Ya perkosa kambing. Menurut mayoritas ulama adalah hana wajib kenang had. Akan tapi wajib ditakzir mentang. Jadi hana wajib kenang, dia hana payah tak cambuk, hana payah tak rajam. Cuman bagi urangnya berlaku ji adalah berlaku iaitu takzir. Maya takzir je. Contoh getepot yang sekurang-kurang daripada had yang paling kurang teh 40 kan. Ada mia getepot 50 kurang je. Gepoh dengan awi mesti 20 ke je berarti. Ada mia takzir je. Kah? Cuman maya had sertuh ke nya hana. Jadi pendapat mayoritas ulama tentang masalah sirau ragam. Sirau urang agam geak perkosa ke binatang nyan hukum ji adalah takzir. Nyan mayoritas ulama lagi. Hana payah tak had itu sertuh ke. Dah dalil ji dalil dalam kitab Mausu'ah Al-Fiqih Al-Quantiyah juzuk yang ke-40 ittafaqal fuqaha'u ala hurmati wat'il bahimah. Sepakat para ulama di atas haram iaitu berhubungan dengan binatang. Jadi haram perkosa binatang. Maka haji kita nyu ya agam kira-kira kan yang katruh hotem kawin ju. Baik sampai deh kameng tu kali kita nyu kangen binatang ko ya deh. Haram ko je tetap haram. Baik tak fikir nyu tak fikir ngau urang sangat haram kan. Ada ngam binatang haram sit. Haram hukum je. Tak perkosa binatang. Lidukuluhi tahta umumi qaulhi ta'ala. Dan pakan alasan itu haram karena berdasarkan dalil ayat Allah. Karena umumkan Allah Ta'ala walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Jadi kepegah oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran dan urang-urang yang bermula mereka itu li furujihim bagi farad, mana farad kemaluan mereka itu hafizun yang menjaga mereka itu. Digiu jaga oleh Allah Ta'ala itu kemaluan kedai.
illa kecuali yang hana payah terjaga ala azwajihim di atas isteri nya hana daleh. Atas perumah do tu. Yang hana payah tak jaga. Cit kahala. Yang geyu jaga iaitu bak tempat-tempat yang lain. Au malakat aimanuhum na budak je cit hana masalah. Walaupun hana tak menikah kerana budak inang tu jut fa innahum ghairu malumin. Alian famani ibtagha wara'a dzalika faulaika humul adun. Maka punya orang yang galak selain demikian yang kira orang yang ad. Kah? Maka kita wajib terjaga kemaluan katanya bak selain isteri katanya, bak selain budak perempuan katanya. Yang lagi kan. Kah? Memang budak jenuh hanali, memang katanya jenuh tak menikah supaya mangat naik promoh tu. Awate kana promoh kana patah salurkan hasrat katanya. Baik sampai deh kameng ngangang kameng jadi. Dan nak kejadian. Yang lumpugah lucu-lucu. Pi ke ngampung lu, to ngampung lu gitu. Nah thirau ragam nasah. Urang awal kemudian nasah kan? Nasah. Rupanya hideh kameng modal dia. Kameng ji yu balem nasah nan. Ya, ku ayah nu go terima kasih. Jadi kameng yu bak bukan bak bineh balem nasah nan. Urang agamnya nasah. Anak-anak muda lah. Jadi bedah tu tidur anak muda tengah malam. Fikir hai biasa kameng nan. Bedah ju tengah malam urang lain kabeh tengah. Duduk ke cerita tu orang tu. Jadi kabeh tengah orang tu mengejak tu. Menan gejak juga maju babah kameng, ge mat hagam hanai mutule menge pekosa tu. Kameng pula. Le ge pekosa kameng, menang ge buka babah kameng no kai musuh asai. King kai musuh asai rupanya kasalah pekosa. Ge beke kameng rupanya asai malamnya hinan. Ya nu. Kam ramah tu. Duduk ke cerita awak urungnya, ya Allah, pegak kenya buah yang kapayah sama adanya nikah gitu. Yang payah sama adanya. Karena kamu salah. Yang gak ada oleh Allah mungkin. Biasa kami yang nan, rupanya malamnya saya nan. Ke karuh mu perkosa saya getat nah. Ya mudah-mudahan kan jaga buat kira-kira katanya yang kamu hajat tat. Hanya silakan mengkawin betul. Baik sampai roh kejadian lagi yang. Kah? Kah payah sama adanya. Le dosa sama dong. Dan hukumnya haram. Yang empat, ittifaqal ulama. Hana beda pendapat ulama bente pegah. Una pendapat tengku na yang pegah halil hana. Ittafaqal fuqaha sepakat ahli fikih ala hurmatil wad'il bahimah. Di atas itu haram perkosa binatang. Yang kajelah. Yang sepakat. Dalilnya Al-Quran. Walladzina hum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Yang kajelah. Bokah. Tak bicara lain. Baik panjang tak inang. Oh baca tu hai. Cuman hukumnya kiban tu. Jid kiban pun apa yahat pun apa yah. Wa huwa adamu jubil haddi biwaqiha gua. Dan dianya masalah itu hana wajib tahat dengan wataknya binatang. Jadi gara-gara perkosa binatang hana wajib tahat lagi had urung zina. Urung zina kan tertoga giuhat kan? Meu urung perkosa binatang hana. Pucit wa luzumi ta'zir dan lazim wajib ta'zir berarti. Wahwa dan ianya itu riwayat an daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhu dan riwayat sahabat Atha dan Imam Asy-Sya'bi dan Imam Nakhai dan wal Hakam wa Tsauri wal Ishaq. Jadi banyak pendapat para ulama masalah urang yang perkosa binatangnya nyo adalah urang yang wajib ta'zir. Walaupun hana tahat tertuga tapi mio 20 ge je tak tepat. 25 ge je tak tepat. Artinya yang baik terus batasan had. Sekurang-kurang had kan 40 ge had minuman khamar. Yang mana leploh sekurang ge je dah tepat. Dah tepat ngawi bermetat-trap dia ngambak gelundung petu ni. Ya, ukuran baikli pembuat dahnya. Maka katanya yang kana kemampuan menikahlah. Ya hana mampu kakek puasa betul. Ya, wallahu alam. Kemudian baca tu. Ya. Bukan. Ya, masalah orang buta, mesti wali dalam keadaan buta. Ini kiban cara ke pernikahan ni.
Pun eji ke pernikahan ni puhan. Dalam keadaan buta. Tabak hana ada kalan. Hana ada kalan calon suami yang teh kiban hi urang ji. Dan putra kiban bentuk ji kena. Yang kiban hukum urang buta ke pernikahan ni ke pernikah ane gonya yang inang ke urang agam. Maka dalil ji hamba sebutkan hukum ji diperbolehkan. Jadi jid dalam keadaan mata ayah buta hana ada takalan. Nyan jid hukum ji untuk tak pernikah anak ni buat pendapat yang sahih. Walaupun tu nak pendapat yang pegah hana sah. Kenapa kan? Karena hana ada kekalan urang. Hana jelah bentuk karuh urang berkahwin dengan urang keban hi tu. Ya, benar. Jadi pendapat yang kuat tetap sah. Dalil ji Nabi Syuaib alaihissalam ge pernikah Nabi ge pernikah iaitu anak gonya dengan Nabi Musa alaihissalam dalam keadaan iaitu buta. Dalam keadaan kaseput mata buat dia. Jadi Nabi Syuaib kaseput mata. Kemudian ke pernikah anak dara kepada Nabi Musa alaihissalam. Nah disebut dalam kitab Majmu' juzuk yang ke-17. Ya, kebang disebut dalam kitab juzuk yang ke-17. Faraun disebut dalam kitab Majmu'. Wa hal yasihu ayyakunal a'ma waliyan fin nikah? Adakah sah lah bahawa adalah orang yang buta itu jik wali bak nikah? Apakah orang yang butanya sah menjadi wali nikah? Wa fihi wajhani. Padanya pendapat padanya kejadian na dua buah pendapat. Di na dua buah wajah pandangan ulama. Di tentang masalah tirau ayah buta apakah jisah ke pernikahan ni yang pahana nyan na dua buah pendapat para ulama. Ahaduhuma la yasihu. Salah satu daripada dua pendapat itu tidak sah. Jadi ayah dalam keadaan buta hana sah pernikahan ni berdasarkan pendapat yang pertama. Bahkan li'annahu qad yahtaju ila nadhi fi ikhtiyari zawjilaha. Karena sesungguhnya kadang-kadang dihajatkan kepada menilik pada kepilihan suami baginya si anak perempuannya. Jadi terkadang-kadang dia akan berhajat tu untuk takalan. Takalan calon suami anak dia kiban hi urang ji. Berjelah bentuk roh tak perkahwin dengan maaf tu. Jadi lagi. Gambar kan? Dengku Ahmad tu. Li'alla yuzawwijaha bi mu'ayyin aw damimin, supaya bahawa tidak menikahi, tidak mengawinkan ianya si wali akannya anak perempuan bunuh dengan mu'aibin, dengan anak yang dengan suami yang mu'aib. Beroh ke pernikah dengan suami yang aib anak katanya. Ya benar. Aw damimin ataupun urang damimnya buruk rupa. Bentuk kat sayang anak katanya hotel gua malam. Oh mah. Bang thatna tu yang benarlah kira-kira. Jadi yang berdasarkan pendapat salah satu pendapat yang pegah hanasah, tirau ayah yang buta hanasah ke pernikahan ni dalil yang ke iaitu dalam kitab Majmu' juzuk yang ke-10-nya hanasah kadang-kadang alasannya bukan berhajat li si walinya untuk ge ikhtiar ge pilih iaitu calon suami kepada anak baik salah tu. Baik roh ke perkahwin dengan muayyib, orang yang muayyib ataupun dengan damim, orang yang buruk rupa. Ya, sayang anak tengok tu. Sahabat-sahabat. Wasani pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua wahwa sahih dannya pendapat yang kuat berah. Dia pendapat sahih pendapat yang kuat lianna Syuaiban alaihi wahwa sahih dan bermula dia yang kedua itu sah nikah haji. Wasani yasihu. Pendapat yang kedua sah nikah wahwa sahih dannya pendapat yang kuat berah. Bahkan alasannya lianna Syuaiban alaihi salam karena sungguh Nabi Syuaib alaihissalam karena a'mah. Ada Nabi Syuaib itu dalam keadaan buta, seput mata. Wa zawwaja ibnatahu min Musa alaihissalam. Dan mengawinkan ianya Nabi Syuaib akan anak perempuannya Nabi Syuaib kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi sah. Kenapa? Berdasarkan dalilnya. Jadi nak dua buah pendapat menyesiro ayah buta untuk pernikahan ini kesah dengan hanasah. Pendapat yang lemah hanasah, tapi pendapat yang kuat tetap sah. Di pendapat yang kuat tetap sah berdasarkan iaitu Nabi Syuaib dalam keadaan seput mata ke perkahwin anak dara ke Nabi Musa alaihissalam. Teman lagi pendapat yang kedua tu pun roh salah tu roh ke perkahwin dengan aib konjuk tayang bak gop. Tayang bak gop hai kiban yo kesika kalam dia calon anak long. Puna aib, puna hi ganteng becut. Manalah kira-kira. Nyamanan. Puna lagi tungku Mister A baik dalam. Gamana berarti kabar dia langsung ke pernikah. Nyamban dengkung Ahmad. Baik nak begah macam-macam ku Ahmad.
Ya, mudah-mudahan kajilah. Jadi menyawali dalam keadaan buta, pendapat yang kuat tetap sah ke menikah. Cuman mai pendapat yang kedua, hai pendapat yang lemah no hana sah. Cuma aku pun dak amat bak lemah mai ni. Yang perlu kan besar kan? Ya, nyamanan wallahu alam bisawab. Kaji Tino tak buka tanya jawab ataupun tambahan surah. Silahkan.